Ambil jalan keluar pertama. Ambil jalan keluar kedua. Dalam 1/4 mil. Dalam 400 meter. Dalam 800 meter. Ada kecelakaan di depan. Ambil jalan keluar kelima. Ambil jalan keluar keenam. Dalam 1 kilometer. Dalam 0,1 mil. Ada kamera lalu lintas di depan. Ada perangkap kecepatan di depan. Dalam 0,6 mil. Udah sampai tujuan nih. Yes! Siap. Yuk kita berangkat. Jojo di sini setia menemanimu agar perjalananmu tidak boring. Jojo akan temanin kamu sampai tujuan. Kalau mau nabung, Jojo temenin juga ke Bank Mandiri. Jojo akan temani kamu hingga sampai tujuan. Jangan lupa, nanti kamu bisa cek info promo dari Bank Mandiri. Ayo, mulai jalan. Hati-hati nyetirnya. Jojo ingatkan kamu memasang sabuk pengaman demi keselamatanmu. Kamu sudah siap? Aku sudah siap. Kartu Mandiri sudah siap. Yuk kita berangkat sekarang. Let's go. Berangkat sekarang ya. By the way, kamu tahu nggak? Bank Mandiri lagi banyak promo nih. Nanti cek info promonya ya. Udah siap berangkat? Pastikan dokumen kendaraan, Mandiri debit, dan kartu e-money kamu sudah dibawa ya. Hati-hati dalam berkendara. Tangguhkan dirimu sekuat raketku. Menerjang padatnya jalanan, jangan menyerah ya. Surat kendaraan, cek. Mandiri debit, cek. Mandiri kartu kredit, cek. E-money, cek. Yuk kita jalan. Lalu belok kiri, putar balik, keluar kiri. Pada bundaran, belok kanan, keluar kanan, lurus terus. Ambil jalur kiri dalam 1/2 mil. Ambil jalur kanan dalam 200 meter. Ada bahaya di depan. Ada polisi di depan. Dalam 1 mil. Dalam 1,5 kilometer. Ambil jalan keluar keempat. Ada kemacetan di depan. Ambil jalan keluar ke-7. Ambil jalan keluar ke-3.